na kireto tigarite ko asense meyo yobubwenia goikase county ya Kisii nigo bono abaiburi banyare ko bakoboriwa banyare ko bagosokia abana babo abo babwate oboroire obo bore bwa mauga elio banyare ko bakonyora obokonyi abanyagitari kuru ase nyagitari enene ya KTRH gose Kisii Teaching and Referral Hospital nigo banyare ko bakwerera na goteba buna nigo omwana obwate oboroire obwo bwa mauga agwente kunyara kubaga konyora obokonyi ataraika emiaka 5 nagete gotebia abaibori kero kende bari bagokiba bisa abana bobwa osugo kuma the club ne bwate amangana yobo basa kero keno umuntu ari umuntu omanene ri obisa agukiona ragiri iri achande gito sarogi ubutari borogi kiyo mwana atokire tabatari reto mwana obeto reto mwana at area stage because iga gamane program se clinic ya Clafood etoko weni abana bari less than 2 years omwana ogwetani emyaka 2 gokimoino titoko nyara komugweni ga tokore stage kyose abana bari babwate shida ya mauwa usabanga abanene bari banachira amagoro batakora oseriwa amagoro bandia anene nkonyora tora abana bari babwata amagoro abwate akoro ku club foot sege songo gose enyimbo eri yaba Masai na riete riko ku club foot abana bago chakara to abanyarwanda barabate musi to gotaka to wa device n'abanyagitari bari bakubarora babatuma kibarabake nonya day old gose 1 month gose 1 week twachaka kubarwaje karo bachire etoko ba mafunzo ariyo kubaria shua twabasomi twamanya gochaka uburwari waito bogo chakira toko basibere plaster twasibese kere wiki agocha twamuchenjere plaster ochano echi wiki nya isape geto korate libobe twakore procedure nere correctomy itoko nacho mukero magera kartwa nachire twabasibere nande plaster yaba for wiki isato twache twabarusi twaba techi bakobeka botuko na mugasekerara iyo obibeko tumia until 5 years kurwabwe karo mwana agwenire twamu discharge kartwa mwire bikoroto na batoko ma wiki ibere gosomo tenyi gosebere gocha twacha gocha kino kyari na ndekare bikoroto byakaire twamuchenjere twamu ebinene until 5 years karo mwana ari buya twamu discharge oibona obeire buya taligochi teri koirana nande lakini karo mwibori agotigo borwaria otigera noya umotyenyi gosebere gose mwaka ngochiere nande yairana nande irane story twabarwari igoto wa device karo mwibori achakiro bugwenya kera chire nyagitari gaiga tagotiga